Дводенна комендантська година в Миколаєві принесла свої плоди. Правоохоронці виявили низку підозрілих осіб та взяли їх під контроль. Крім того, було затримано колаборантів, які співпрацювали з ворогом та координували ракетні удари. Примітно, що під час затяжної комендантської години інтенсивність прильотів по житлових кварталах обласного центру зменшилась. Про це повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазієва в своєму телеграм-каналі. Около 20 проваджень зарегистрировали разные правоохранительные органы. Поймали 5 человек, которые были в розыске. Одну не ботаферму, как она. Оборудование, которое регистрирует фейковые аккаунты, ну, и так далее. Разобрались еще с одной группой, которая теперь не будет нам ничего мешать наводить. Никто никого не расстрелял. Русскоязычные не расстреляны. Не заминировано ничего. Никто не нападал ни на Баштанку, ни на Николаев продвижение. То есть все это, как в начале войны, начинаются раскачивать русские для того, чтобы прикрывать какие-то свои действия. Все нормально, работаем дальше, будь добро.